Chwng bai jebhabe samung tang tongo, chini loge public tongo, chini loge sikla tongo, chini loge joto tongo, chini joto system tongo, thik tongo. Chwngno kebo narik maya, abaino bwkha ta bai bini norok. Kintu chwng jodi no kebo bino tungkha khana nwng mano, ang mano, joto no mano, joto no chanjani mane jodi khana khaino ma khabo mano. Bono nong thani. Sai nini o kobo phaijak ta hwnwi bono Sumit Matra o kosong sajak. 60 ta 60 taklai 2023 o Tripura o BJP sorkar tubunai. Ekta khe norok songothon simi se. Ja nangmani ungkuluk bwskang national BJP wngthung, rajya sorkar BJP wngthung, chini ungkuluk tongthung. Chini o tabuk jemon Binod ni khaprum phai. Yang o thangka am o ompi tong khaprum thamai khe tini joto leader rok MP song joto khaprum thamai khe. Je kono wngkha chini karjokorta wngkha chwng joto tong yak song. Khulumkha, Mukthang channel no belai belai hambai jora rima bagwi. Chwng tini Daiga kami o simnani chwng sokpaijak takhuk Binod ni nok miya horo 8ta ni jora o sogwi rikha. Norok jotono saimano jotono nukha. Miya chini 44 ta sub zonal o chwng miya deputation choli. Bibhinno jaga o borok ei Motha song chwngno kasuna naikha. Chini je success khaina naimano jotono khaina naikha, kintu borok atkong narik maliya. Haini bagwino chwng sao mwtwi nok sogwi, buwi, togwi, kasuwi chini andolono rukok narikma, chini andolon bwskango agoknai. Jonojati Morchani andolon kono kebo atkong narik maya. Ang poriskar sana naio, jara mwtwi sontras khainai rokno norok biroti tongdi, norokno obostha hamya wngnai, mwtwi jodi sontras khai khai chwng kebono yakai kok saglak. Jodi no chini karjokorta rok mwtwi hai khai jodi no tini nok sogo bo togo khai khai chwngbo achuk tonglak. Chwngbo moni lorai songram khai last of the night phunuknai chwngbo. Miya 44 ta nong Jonojati Morcha ni hoite sub zonal deputation ni koita rok ri mankha, successful da wngkha nongni? Chini jotono successful, chwng joto jaga no rikha, hai phano onek jaga chwngno kasuno kasuka. Jemon Borokatalo kasuka, Borokatalo chini borok bujakha, tokjakha, gari bokhokjakha. Yango chini Gabordwi bo kasuka. Yango tei tamsa North o kasuka. Bibhinno jaga sontras khaikha borok miya. Hai phano chwngno kasui narik maya. Sara Tripura chwng sai mano. Chini mo program chini success. Kintu onek jaga kasuna naikha chwngno. Kintu chwngno kasui narik maya. Chini bujakha, tokjakha karjokorta rok. Miya horo. Ei poripekkito miya horni bisingo se teisa chini Binod Debbarma chini BJP ni karjokorta. Bini nok sogwi rikha. Mo bwtwi dhoroner rajniti, bwtwi dhoroner political. Ang swngna muchungo. Aboni bagwino khasani takhuk tei bukhuk song. Chwng naio shanti, sringkhola, chwng naio bayap chari, joto khai ek songe thansa khai tonglainai, ek songe mili tonglainai. Rajnitik jotono jan jani rajnitik khai mano. Nini rajnitik nwng khai di, bini rajnitik bo khainai. Rajnitik khai hwnwi je bini nok soknani, bunani tongnani kebono odhikar ya. Gonotontro desh, gonotontro mo, gonotontro desh o jotonino odhikar tongo, political odhikar tongo, jotono rights tongo. Ang mono kok sana muchungo jotono o chini Tripura hasteni joto takhuk songno, jara mwtwi sontras khainai tong, khainai rokno norok biroto wngdi, norok kaham lama himdi, hwnkhe borok maaf khaiglak. Kuno dino borok maaf khaila mwtwi joto sontras khaikhai borok chini jonosadharon public rok kuno dino maaf khaiglak. Hambai. Bwskango nang Jonojati Morcha ni tamo movement tongnai? Chini mo movement thakya ko. Sub zonal ni pore chwng zonal deputation rinai. Zonal deputation rima pore wngya hwnka khai chwng governor no Raj Bhavan obhijan khainai. Karon norok sai mano, Tripura sorkar no borok sao rang riya, rang riya. Rang je rang rohorma se hisab rimaya. Chalaiwi, nwnglaiwi, phurti khailaiwi, gari pailaiwi, building tanglaiwi, chakri kelenkari, ha? Rangni kelenkari, lama kaisa khaimaya, twi kaisa khanimaya, ha? Rang rohorma je rang rohorma se hisab rimaya. Rang rohoya, rang rohoya, je rang rohorma se hisab gra de. Bo khatok khoros khaikha. Rang nongni bagwi chwng rinani bagwi prostut, kintu hisab rigre hisab. Hisab se sano norokno. Chwng jodi no o hisab jodi no maya hwnkhe, chwng andolon chwngni jari tonnai. Nogo aswk tonglak. Nogo aswk tonglak chini karjokorta rok, ei karjokorta rok kebo aswk tonglak. Public ni rang chawi kebo hojom khai manglak. Chwng sao public ni rang, ADC o je chwng rohormani rang, o rang kwrwi borok rokni bagwi use khaidi, khoros khaidi. Norokno gari bari nari khaina bagwi o rang rohoya. Agami dino o cherai rok je chwng karjokorta rok kuno dino aswk tonglak. Aboni bagwino sub zonal ni pore chwng zonal deputation, zonal movement khainai. Moni pore phano wngya hwnka khai chwng governor no chwng governor house o chwng deputation rilainai. Hambai.